na Asante Defense Force for ekua ana security kuwa ewo yewura fie eyefikese manhia a ye boban ewo manhia ana ye dwumadi a ye di ni se baabi a yewura nsaase koka yewura ne tumi ekoka bia se penchen galasam ana enioma emfra bia ekoso na se ye ton safre AVOSA ana se Asante Defense Force a ye ba eba beboa restore calmness se obi emfa yewura din enkoye nsamone na obi nse yewura nsase emfa nkwohye yewura eye opemso osei to the second nti ene eye da as amantena man ene Asante Akyim North mabu ye kabo mu se ye oye kekese nti na wo se ye behia se AVOSA ye beton sa afra AVOSA ene Asante Defense Force ama omo abebo ye ho ban for ye ankasa ye internal security efi se police ma ye hu se ye bia ne ye nya omo ntimi anya enough men ama omo ntimi ayede ama nti na wo se ye so ye ton sa afra omo so ye de eba bebo ye nti no ba omo ba ye nyina ne se omo bebo ye se ye press conference no ene ye dwumadi ene ye bota ye si ye ni so se ye beko ama mining ana cooperative mining ana gala a omampani MP MCE oni omo onim hu bibia na nso omo aye din omo so omo nkasa na omo yi omo ni ato nchen se emra no ye be ko tia se ye emabu aye wa ha ye mpene so AVOSA baaye no onye tuturasem bia omo baaye no ye de ne de ma police na wo se ye di medium me de omo anim eme ekwoche a police eye bibia but police commander me etiase se ye de ye informe no ewa abra ye de AVOSA no eye de eba police say ya ama omo notice ne ho kronbanti omo empre ema omo wa around Asante Manso TV yesomo sompa abusuafo AVOSA for etimi akikam ho ama ne de na enye agrokra na obi bebisa se AVOSA for omo ne hwan AVOSA eye bamboku o masore asantemamu na omo botae ene se ombehwehwe asanteman eyiyeye ene enkoso nkuto na omo hyeye bo bi emre atwam se enya de a omo dwumadie no omo kɔ ne se womo kwakon etia omo kasa tia ahemfo ene menhia nkuto na eyade a omo behwe ama ahunidisem atimi agina brane ewa santememu na fe galamsey ya ene aginsemu no ombehwe na omotimi atuase ewa santememu kura eno omo ne Asante Akyim North emabunu ya omo dwene asantema ho ekabo mu ede oya kire kese ya omutu din se yempe Galamsey demo na chise oya kire ni na fa se Galamsey no enyade a omope ewa asantememu ha na enade no de ekoso ewo amantena na utumu se omo ani abriye na Asantema TV yanyi ho emfrimu eyade a yetumi ade ho hye ene dwumadie no mu kese pa yanyina yetimi kokodu hobi ama dwumadie no etimi ekoso kama na dwumadie no nyina mu no botae no nyina ne se Galamsey eyade a etete Asantema na etete Ghana manyina na de ahraho ye se ya hemfui ensanimu nanso omo bomoden anase Ghana fo binum ya omoni ensade bomoden twetwetwe ahemfo ababe wura ensemwemu chese aye enema bebrebe enti no empenese bonichirefo okasa kire kokosechi a ote nso ote na bebuom se ohini bi nsa womo so ohini bi nsa nimo AVOSA fo se ye ba betu ase efise Galamsey hu sunsuanso a eba santememu no ebro nipa ahoden ene adwene enti ase so na no ena AVOSA fo ese dabi opani wo he ontra fie masefua enfo na se opani so wie hwehan mamofra awi nanka ye bu nankarefo a oka ho bi enti omo ntra ho hwedi ama mofra anwe nanka wasantememu ha mekire Galamsey nanka yentutu Galamsey enkoso nse obo ade bobre ye ode adom ye no eno ena omokeka omo a demonstration kese ya omotu di se yempe Galamsey demo etimi ebaye ye ekoso ewo amantena na ene de na esewani na ensewo ka kire Asantema TV de yedi kan aka asan so ato se Asantema yeye enti ena ye wa ha obrempona na ene na migina mu bi pa ya dwumadie no ye hwe ema bibia etimi ekoso enti dimachi na afede ekoso no menewo enkonkoche na nyamu echefa bi na fa ya desuade ehunu se ayade a AVOSA fo eni mabuna ye ni di Asantema eyiye echi no ye se Galamsey yempe enti nei no ye de amantena de no na ahyase yempe Galamsey demo de aka no ebeto ato so na aba kama
Yo mede the set Asante if you kutu ase na dwumadie bi ehya ase enene na awotwe yenim de ekoso bia yeti ya ne se MC ene district commander ene abamu mpanifo bi ababo dwa bi se mbe lanche dwumadie bi wa hase no ti brebre aso ase na ne se eye Galamsey sem ya no masesa edin no ne Galamsey so de ya hase wutu Galamsey enye yie e kire se yen ya hansuo no eno na de surprise yen patam ho nyina fa agogo Asante Akyim no fo ha de yen ya hansuo boho nkwa na yisuo na mo betu Galamsey wa hai chemicals na mo de behuru gold ni ade no se na mo ba behye yen nyina yase so eti ya ma ya ne yen panifo na kasa ba akaso omo se de omo te no omo asem ka na edene onya kasa me yese ya o mo ani amere a tintina atwan wo otwa afa so masa me no kasa sesi ya metimi no akọ site ba bia omo afa omo ho tokrom ba bia kopie ba bia sese piti omo kotwa to ho emfidi omo de begu ho enya se omo ahyase wo di ayi high tension pokwasi mu a masa ba me no enya se nketewa a chese ensu kese da ha no mu a ye de ye dwumadie nyina no ana chese omo ba beka ni nyina to aguo abese no ene na tiama ye huri agina se da bi me ne sanso emoaye chese say no ye wa ha mo na ye mfudie fa kokoo ene ye boode a chese ye bi na wotwe bia ye lodu boode konkran na wotwe bia ye lodu niam akọ so hu ne sisi ye mo ba be di sa abro we say no pese mo kire ye say so bia so wura nti o mo ba e legidi se o bia wura o panimu bia ba ko mo esi wura dia o kan dia ye no kure se kuro bia wura ye ko bu sa ye hene na o se woni mo hwe eti sa program na o be lanche ko wa mabi woni mo ho hwe eti ye ne ye mabunu o mo do mo nyina wie enti se ye huri anyina amwa de ama aban nsomu a eni o mo betua fa ye so yenso ye ni ehun ahode bia eti wadawro ma miwura bomodia fa ko wiase ba bia mo bia nti ye hawo na ehun mo bia esafata bia no aban entu hu anamo ambeboa ye nye saa dia asese dia ayedin ayedin entumi ko ba se wo MP ye ne yato aba ma wo ma waba na dwumadie we se ko so apata che se woni mu ho hwe what bi da wo betima ko du sa dwuma kese wo mpasua so bra wo pesa ba ka bibi ma o mani nyina hu se wo woni mu ho hwe yampa na ya asem no hu ekokọ ne tuntum ne ade ya ene dede yo ne na ya no ano no ase kira ano no no dio obi kasa Galamsey ba beboa ye oboa wo kohwe ya hase no mo kọ no hu odumase benum ase akọ kro na tantan ye de che okwampa wo mpe so ensenhuru nko no mudie ana chemicals na kasa pese na mo de ba no abehuru gold no enu kwa na ebeku ye kwati enu na ebeku ebe hye yase efi se ensuo na na ekọ wura ma na yesanom enu na yedi gu ekọ so enu na yedi bibia wo yen ha na wo ba betena se ensuo mu abedi mu dwuman ti sei na pata wo kire yen sei wo wie so okọ ne ba bi o wo hie ne ba bia eyesika nti na waba ha ma asemi eti aja omo kebie wo mu enso mu na mo ayen enye saa de a ese ayedin nananom de ese ansa de ne fi omo se efi aban mu nti no behwe hene ene amantana hene ana ade ne besi wo mo so ahemfo aka de obi anim ho hweye enu na chese ese no mo ntimi eme mo nko mo ntimi mo nko mo yie die no entimi ye ntimi ntena se ema mo nko mo yie die nti ye nyina mewu enu de ye kurom hene de onu na atu ho anamon ebua se ye nyina ye nsore ebi se enyo asa asemu ye si enyo ba akofo nko a entimi nyina animu ma ne nye yie enu na chese ama ene ye tu yensa frem se mo mefa ye numu asem fa nko na ewiase omo kebie wo nyina enti asem na mbeboa ye abese afo kokko a wo mu su didie wo mu adua bode wo mu so wo mu adwuma no wo ko fa Galamsey wo ko fa nkrofo se de wanya wie
na akura was the BM a superfu BM 4 years time ebesa so na sase a oba so agini tumu a ya to abama na overwhelmingly ebi see the history of Asante Akyim of that say obi aba na even the NDC kura no a ha no NDC no a oye formidable opposition no aha kura o me 10,000 votes holder in the history of Asante Akyim North. But wo as an independent candidate I nim and Nepal na wo mu a wo ye no say na ye Kokoda John o da ye wo de ya adwin di agro wo de ya adwin di agro na de Galamsey na wo de agya so asem kese say ya toyen asem kese say ya toyen o manfo anu damu a wo mu tiem o manfo anu damu a wo mu suo wo mu koko wo mu aduamo wo mu aduagene wo mu aye patra wo mu aye nyadoa wo mu aye koko omen ya ye bo omen ye ntimi mfa mu nipa kwaje bosia na so ye fa koko de kwaje bosia aye wi bosia syndicated lower yampani fo ne amampani Wamu debi wamu passing whole laws wa wamu di ya juma nyina enye koko na yan kukuru unko sisura na wo wayi aso atwede AC afom enti de aka tade ne se Asante Akyim North amantrama ya kasa tira ne se Galamsey dia any form of Galamsey any form of mining either legal or illegal yampa yeah from Chibu Akodia Emmanuel the organizers of this gathering the kind meeting the Asante Richmond me na me Asante Defense Force National Deputy Secretary na Asante Defense Force for eku a ana security ku a ewo yewura fie eyefikese manhia a ye boban ewo manhia ana ye dwumadi a ye di ni se baabi a yewura nsa ase koka yewura ne tumi ekoka bia se penchen galasam ana enioma emfra bia ekoso na se ye ton safre AVOSA ana se Asante Defense Force a ye ba eba beboa restore calmness say obi emfa yewura din enkoye nsamone na obi nse yewura nsase emfa nkwohye yewura eye opemso osei to the second nti ene eye da as amantena man ene Asante Akyim North mabu ye kabo mu say ye oye kire kese nanso oye kire no entumi amaso ye say ye press conference nti na wo say ye behia say AVOSA ye beton sa afra AVOSA ene Asante Defense Force ama omo abebo ye ho ban for ye ankasa ye internal security alongside police. If you say police may who say ye be an enya omontimi enya enough men ama omontimi ayede ama nti na wo say yenso ye ton sa afra omo so ye dey eba beboa ye nti no ba omo ba ye nyina say omo beboa ye say ye press conference no ene ye dwumadi ene ye bota ye si ene so say ye beko ama mining ana cooperative mining ana gala a omampani MP MCE oni omo onim hu bibia na nso omo aye din omo so omo nkasa na omo ayi omo ni ato nchen se emra no ye be ko tia se ye emabu aye wa ha ye mpene so ye ntwenne ye ntwe wochena ema ne maso enti ne ye ton safra AVOSA se omo so mna mebo ye chidom na omo mo aye ema ye nkoko no efi se ye nkwa ye ntimi nko AVOSA ba ye no onye etuturasem bia omo ba ye no ye de ne de ma police na wo se ye di media me di omonim eme ekwoche a police eye bibia but police commander me etiase say ye de ye informe no e wa bra ye de AVOSA no eye de eba na enso no abra ye ko ye ne enso ye say ye hu ne say AVOSA no ye fa AVOSA no for ankasa ye internal security na omo so ma ye hu say ebia no omo nya enough men ama ya ye de ama omo ama nti ideally no ye ka se ye demo na omka so ye nya enough men ye twam say ene ye be ye press conference nti press conference no omo assure say ombema nipa ba akumienu bia ye dey aba nipa ba akumienu ye hu ne say enye enough ema ye for internal security because ye nipa hu adwuma ne ye community 5 amantena man plus omo efri agogo oba ebi free bompata ebe kan ye ho ebi free domi abra ni PKK be kan ye ho nti no na wo say ye ton safra AVOSA emo omo so ba na enso omo ba ye no police say ebia police say ya ma omo notice ne ho kronbanti omo empre ema omo wa around nanso no dwumadie ne nyina ye den aba awieye asumdue aba bibia ansi eno ne ade aye den yankopon ase wo ho me ya hwa me ampratwum akuya
ya wa mantena ne ede na ekonsu an ne nti abe ayi no last week no ene ehun say ya wo hwa na ehun say police for ene abamu mpanifo isi say la mo akoa a wo wa gogo John Mahama yi no so meja o say DC ana wone wo mu nyina ba ye wo ba ye ya se ne wo hwe nsase so wo mo de betu ya nim say wo mo betu wo mu tu Galamsey ayi hwa mani ani esimani ne dia moboa anya mani na mo betuo yatika sesei na yase achinkwo no mbremu na dia achinkwo no mpiota wo ma sai achimasase nyina eti sesei na Asante achim no of ha no wo mo bezo wo mo sade sade we ba yanso ya betu ye nananom no meti wo no sesei manya emfi aduasia ensia eti minim me betu achampon me batu buzia me batu empanifo nyina bi awa ha ema isese wo ma no ye hu se ye nanan mutu Galamsey awa ha etini omode ba no ne edi kai ye se yare be di cancer mutu Galamsey yenya typhoid yensuo ebemu yenya yesu yetia no ensuo be nsia na atwe ho ahia etu so mutu se ensuo nsia nyina akoba amantraman etino emao ememo yakura ba ye ka youthfo na omo padwuma ye no wo mo kwa na bagiejam wo mo kwa na ka omo baga se yepe youthfo no kwa se yepe te se ye ne ye bekọ wo fa ye timi twa ye board ye enu container mienu na tu ha kwa nkran ye ni so ne ye tie no a ye pe eti ya ka kire ahemfo me yo so hin de won ka ho kutua se hin amantra hin nyambra se hin bahwe hin da so hin sa hin funum yi awamo na ehye bompata man hin ase wamo tie ya manti na me se ya de adesrede afa wo mo so fiza Mahama no wotinkra no woni mamantra no abetu Galamsey sa hin fu yin kwasi wo man hin so this yi no ka ho na nu adandi Mahama nim sa wase adu ntu no de be yam puntuduma obo ase minim ho puntuduma bi ani ho amanse wes wo mo kra no mo kwa anye benuma se mani ni bi wo ho wo mo kra no mo kwa anye be kwansi be nan but yenza ho mi hu puntuo bi o manya ye ne o ha ne de ye de nyame ya hira ye gokoko bitiwe nanum ye ti ye kokoko ye nya 13 bus wo betugu na ama me 1 billion mi di fie dukura betimi ahwe me eti ade ade srede aka so o man tie de a ene o meku yan no ma be fata ase no na no asi na kakra menso me de beka ho ene se yesre aban no yesre aban yesre nananom se cooperative mining almost mo de breye no ya hwehwem ya wiram na yehu se emwa yen nti yesre wo because mining company bie ni ho a ede shovel ene pickers ebebo prospecting ya ko ba mabo prospecting ni nyina yehu in other side no kran ye wo ba bi sisie ya ye kase de mo kwa ye wo videos any pictures a ye be send am medias ese omo eye Galamsey dindindin ye sere omo ye te yi a ye te yi koko ene ye me enu bi me ye bi me ye bi a me wo bi a eno ena eboa me ma me eboa me ma me hwe me nuanom esa aka ho. There is no way say ye be allow sa adwumadie no e wo ha efi say ye nim se emoa ye benumase mine ko ho enyene benumase etu benuma kwanta to benumase kronum e just 4 kilometers and now no parliament aban say on nisika ana budget o maye no ne de enka ho kono ngo yipa mo nkata analysis e that tv3 e say ye ka oman yi mu mi o video no e wo me phone so ye ka oman ba bia omunsu asai omoduane asai including mo kan ya kan fish mpo kan ho e ye poisoner mo say ye kono ngo na efiri akokɔ no me bufu a metima nante ye nante bro sa e de akɔ na ti yesu ye bagi rei e wa ha na mfaso ben ene ebenya ye sre bebre ye sre nananom ye yaba mo nkyɛn ne mo bekasa nananom am yate atese omo de omo support side we enti ye sre honorable MP ye sre yewura wo so adi nka kasa de wo manfo e beka eno na wo beye enti ye nim se wo de ye ka no utie na wo beye nso honorable MC mame ye sre wo eni die mu adwuma ana mo semo de breyen nanso we de yenim se emoa yen enti yesra mo se adwuma we nko de cooperative mining any form of mining a eba Asante Akyim no no yese emoa yen aban no so obo bibi ebe ma yen na ebe boa yen ye koko wa ha mo buy koko processing factory ebe boa yen ye do body wa ha tomatoes any nyoma ene do wa ha
ensase wo ha ye de ye adwuma ye sere mo it's aban pe no say even forest na da won kwa o de bema ye koko ye ntotem no koko a ye bedo na aban na anya so mfaso enti ye sere mo say mine pa de ye mpe ye da mo ase yenim say mabefe ebedu akiri nso me de akakra me kan say ohene kwa me frempon Asante Akyim no ye do no nti ene ye to ya ba ma no say omra no meboa ye to aba no ma no wo wini enti yenim say ye wani da so say obeboa ye aban timi nkoye bibi bra MP onim ho hwe say MP wo wan fa umpeso aso ne ma ankoma aban a onim ho hwe MC no so wo nim ho bi enti nya ye ka mantraman agogo Asante Akyim no na ye ka ni say samani na omde bra ye no de emwa ye so mo wo bibi di mama ye ni a wo mo mbe ye meko nyaadua ntos ye ka ni say otamilo anybody eno na ye na Asante Akyim a ye timi di hwe ma body me di ahwa me mama ye nsam wo ma wie ss aya body no banchi na o enti se wo bibi di bra ye ya sa ne ma we ni hwehwe na ya hwehwe se wo fa Galamsey mra ye because me ni mo hwe kwa me sa danse bo ase Galamsey pie wo ho e ma ahemfo gi ho sika no wo mo ba se wo mo betu amane so nipa makoma 25 mani ho bat ma so ate me woni TV so sa de we nyina ko so enti so wase wa de ba de no obekuye yo obekuye enti Asante Akyim no yampene so yamfo aso ya frame asabia me fra Asante Akyim yampranse yo mini abedase ya frame Elder James Daisy akutiase committee chairman and kasano jumadi ayedi na ye organizers eboa ma jumadi no ekoso yanu masema ye kan nyina ne se gala ene mani bi e baso se de ade ato kasati bi eso galo mani o yempemu bia enu ti de ebo omampani excellency John man mama ani MP okay frempon ana ye ma mesala amwako MC ye bo amanya se jumadi a ekoso we yesi pa ni yempe isanze ye woni ma bebra ye di boy ho ban ewo ya matna ma ha enu ti enti yesre ye ba ye no na ye nse bambo no ewie peye sanze na ye nim se police for beba be boy ho ban enti ye to ye nsafre Asante Defense Force ya o mba Asante man ho ban no mo ban no so beto Ghana police ewo ha o ma boy ho ban enti ama akoye se commander ne na boafo nyina hwe se o mo ha de ye nya omo kwan emo mo nko ye mo ne ye ne omo kasa ye no ya tede omo kan nyina na se no kre eno nti enso hye omo ne ye nyina ye di so dwumade nso ye wie ama aya sumdie enti de ya kan nyina de a kire omampani ene otumfo ene MC ene MP ene nananum wa mantramani Asante Akyim no no se galo manyo pa ni empe esanse eduowuo edi basabasa ye edi aduane sem enyare wa niema bebre behwetia ye de yahwia enye yi enti edo bibia ase ene ye mmoa ni anwode a mode ta akire na mode ma adwumade awe no ekoso nyamishira obibia Ghana mine, Mabusia penny me swansen pananam, Canina near Titiamo rim, near Sidan, we are not so much one so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santi Memu, Abedumie, I'm a dance so boy I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance so mad dine home, Ebi say, long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerve, Nina, a dime Uniama, Adabov Company, at the Abebway, your office Ankasa ewo ehwea overseas junction and na baby adwumakui factory na Ankasa wono eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a ubetimi afren ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene ye na wo mo eye osimpitimpirimpi Asante TV, yes, so mosompa.